Aring bagan kawas qani ga 100 pala qu kayan ga mzina 78 ro qu kinkilux nya. 衛福部 qani si pnbaq mzima pinbaqi qu kilux kayan qani. San nanu kana ini agan nbun qu kluxan ga kmayan qu snsi mzima 1250電解質. Nanu i 6050 qu ltu kori qsa ma. Han kasa ga msa mkan ktu yaqah qu ktu mamu. Tyote tanux ga nanu i qudus pungryax ga mzinas mzima khun 4500 ru 2000 ma nanu qtay. Mkangi skan tuqi ini qwalax pyux qu squliq nxuy minruku ni mkangi squ sasaw. Bnka si Tibacing qturiq Bagunryax qani ga 84 kinkilux nya. Saya mzma aring kwayan bnka Tibacing ga minxan qani qu kilux balay. Niyan qani qu kilux kayan ga 1200 kana smu ini nbun qu kluxan. 如果在家裡最近吹電扇，換季方面也是會啊，因為太熱了的關係。 Kmayan pspung kayan mzima bham swa 太平洋 qu kawya ni muwah Teraya, nanu ita Taywan qani ga niyan qani qu kilux. Myan qu Tayto qani ga memaum kilux qbehuy nya, 大武 qani trang Tibacing Ciwan ryax, trang ska wagi ga 84 kinkilux nya. Kmayan qu pspung kayan inu su na musa mninas qani qu kilux hniyan na. 北台灣地區哦，大概都有35度左右的一個高溫。那在中部的話，大概是在33度附近，而在南部地區也有34、35度的一個高溫。 那至於在東半部的話哦，普遍在宜蘭花蓮大約是在32、33度左右。 San nanu ini agan nbu nuquy kluxan. Pyasan nuquy esesyo syuning kmayan mu cema 1200 ru 500 nuqu 電解質. Laxi pyang pbu wagi kaki squ sasaw. Mwana kgin tunux mamu, ni klokah qhi mamu ru si turtur skutaw mamu ga blaq mhngaw ma. 水分的補充很重要，因為我們身體在陽光的照射之下吸收這些熱量，是需要靠水分去把它散熱。假設你的工作像我們部落上很多的地方是屬於暴露在陽光之下的，那我會建議說，這個時候盡量就找一些樹蔭底下的地方能夠做適當的休息。 Kmayan snsi mha nbu nuqu kluxan qani ga, kilux qu hi ru iyan bula talah qu kyahin mamu, ru helaw soput sinzo. Usu ga ini buxi mxan tunux, kgin qu tunux uzi ru iyan mkmutaq, ru iyan tlequn cikya qu i inungan, ms'uyaq ru mkngrux. Qani ga kahun squy kluxan ru ms'uyaq ru moyay suna nya, yan qani lga hazi usa pkita squ snsi, tasaw kmayan.